Thank you, Mr. Chair. Kung sa korte ito, talo na ako eh. Dahil well, hindi ko na masunod-sunod yung aking katanungan eh. Uh. Mr. Chair, I only have two issues left. Number one, uh, pagkor, pag nilisensya nyo yung isang building, for example, in Bamban, in Porak, yung iba walang lisensya. Tama po? Tama po, sir. Pero may mga tao kayo ron doon sa license uh, na Pogo building. Meron po ba? Meron po Kasi doon na. sa mga kasino, meron po kayong mga team of people doon na nakaposti eh, nagmo-monitor. Ngayon, kayo, meron din po kayong mga tao doon sa mga ni nyo na Pogos na nasa isang building. Tama po? Yes, sir. At ko nga po, hindi po ba sila nagre-report sa inyo? Kung ano po ang nangyayari doon sa ibang parties ng building na yan o doon sa ibang building? Uh, Mr. Chair, may I refer the question to SVP Villanueva? Tinatanong ko po ito dahil ang report sa akin, yung isang Pogo Hub, nandun yung legal, nandun yung illegal, at nandun yung mga scammers eh. Kasi based from the equipment uh, confiscated or seized by the PAOC uh, agency. So, hindi po ba nakikita ng inyong mga tao na nagbabantay doon sa license license POGO doon sa loob ng hub yung ibang gawain ng mga kwan illegal POGOs, uh, Pogos doon? Uh, Mr. Chair, uh, nakikita din po at nire-report namin po yan sa mga uh, law enforcement agencies. In fact, andito yung listahan, sir, ng uh, lahat ng nireport namin sa DOJ, PAOK, SOSYA, BI, and others. So, oh, well-documented yan po. Next question. Ano po yung action doon sa pinagdalhan nyo ng mga report na po yan? Uh, Dapat, alam niyo Why? Because under Republic Act uh, 6713 uh, code of conduct 'di ba pag nag-report kayo o nag may communication kayo sa ibang government agency they should answer within in working days if i remember it right Ama po ba attorney Roque? sa longgalo po yan ang ginagawa ko sir ako pumupunta sa kanila to follow it up and then we discuss ano the case build up actually sila nagki case build up sir yung mga law enforcement And nagpapasalamat naman ako kami, sir, na uh, tinutulungan kami ng mga law enforcement agencies. In fact, yung mga raids, kadamihan ng raids naman ng law enforcement agencies, yung iba doon, kadamihan naman doon, ay information galing sa amin, sir. May I know if you have also uh, sought the help of our intelligence agencies regarding this uh, kind of uh, illegal activity? Uh, I will not confirm or deny that. I know the reason why? Because uh, uh, um, I. You you can answer that question without you know incriminating any agency. I think. Uh, yes, sir. For the in the gen, uh, I mean the general terms, I've been coordinating with all the uh, intelligence agencies, so. Thank you. The last issue, Mr. Chair. Uh, to our hearings at the Committee on Dangerous Drugs and uh, Public Accounts together with Public Order and Safety, grant of uh, visas and Filipino passports to aliens. Now, may I know from our resource persons, sino po ang makapagsasabi sa committee ito kung ilan na ang visa na ibigay natin sa foreigners Can you give us the exact number of foreigners that we have issued visas, and what is that agency who can tell us that? Mr. Chair, earlier Bureau of Immigration are you manifested submission. Going Sorry. to interject without asking the chairman? I apologize, Mr. Chair. Okay, thank you. You are. I'm recognized. just volunteering an information to the question of Honorable Akop. because earlier the Bureau of Immigration manifested that they submitted already the list of foreign nationals who were issued working visas. Would you agree with that, uh, Bureau of Immigration? Yeah. Yes, Mr. Chair. Uh, we already submitted the uh, data on the work visas that we issued to, uh, to those who are working for POGOS, Your Honor. And that would be the number of visas that your office has granted? Yes, Your Honor, we don't have, we no. have the data for the other for the economic zones, Your Honor. Mr. Chair, do we have a representative of the Department of Foreign Affairs today? Yes, we have. Yes. Uh, uh, yes. Uh, thank Maga you, Mr. Chair. I'm sorry, I was not uh, the DFA was not asked to produce statistics. No, no, I'm not guessing that you would produce that, mm -hmm. ma'am. Ma ma I will be asking you some questions. All right. Uh, would you know? ilan po kaya agency ng gobyerno ang pwedeng mag-issue ng visa to foreign nationals uh, there are several but the main visa issuing agency is the department of foreign affairs there are also other investment promotion agencies such as the special economic zones that issue specific visas there are also the special retirement reti retirement visa issued by the Uh, Philippine Retirement Authority. We also have the Special Investment Resident Visa issued by the Department of Trade and Industry Board of Investment. So there, there are several visas, uh, Mr. Chair, Your Honor. Uh, the DFA issues the following visas Temporary Visitors Visas, Siemens Visas, uh, Transit Visa 9C. Uh, foreign government officials' visa, 9E. We have the 13 series or the non quota and quota immigrant visas. We also issue that, of course, in coordination with BI. We also issue special non immigrant visas, the 47A2, which we issue, but uh, we process this along with the Department of Justice and also the res refugees' visa, 47B. Thank you, ma'am. Pero, in effect, The DFA is not involved in any mechanism uh, or framework that would monitor the issuance of other visas by other agencies. uh As far as monitoring of the visa issuances of other agencies, we are not involved. Yes. Uh, and you do not have any uh, supervisory oversight over these agencies? We have none, uh, so, Congressman. So, wala pong agency of government that can tell us, members of this committee, kung ilan po ang visa na i-issue na sa foreign national. Kasi walang, walang agency na na re regulate nito eh. Kanya-kanya. Opo, kanya-kanya po. Uh, for example, for in our case, we have our own reporting uh, coming from our foreign service posts abroad. Nagre-report po sa amin and then so, Yeah. If it's uh, required, you know, for reportorial requirements, we submit. Kaya kami nagkakaproblema dun sa mga hearings namin, madam, dahil wala makasagot eh. Kami mga katanungan, especially din sa sa uh, bakit isang agent or foreign national would have two passport. One China, one Filipino. Pag pag nagtratransact sila ng business dito, yung Filipino passport ang ginagamit. Pag nagbibiyahe, yung Chinese passport ang ginagamit. Kaya eh, hindi namin matrace eh. Kaya nagkakaroon kami ng problema. Why? Because executive, walang sistema. Paano mailagay sa isang uh, database ito? Can you not see the problem, Sam? Uh, actually, uh, Mr. Chair, uh, Your Honor, right now we're working towards, uh, we, we know that we should work towards having database sharing agreements. So we're working uh, towards that end. In fact, for, for example, um, I, I don't want to speak for uh, BI. BI can say uh, that they have uh, database uh, agreements with agencies na po. I can share. I don't Di po ba, parang dapat yes, merong... yes, we um, agree. We should have... Uh, data merong isang agency na parang imbudo na doon lahat papunta yung data. And so far as visas granted are concerned? Uh, the thing, sir, is there, there are data privacy laws at, that we have to um, observe and respect also. Uh, we may wish to We may want to have database sharing agreements with other agencies but there are constraints. For example, um, uh, intelligence agencies might uh, invoke data privacy laws or they're not wanting to have a database sharing agreements with us. May mga ganong pong constraints, uh, Congressman. I I cannot see uh, for example that uh the number of visas issued by the economic zones would be reported, for example, to the FA. Is there a violation of the Data Privacy Act there? Eh? Yun lang po ang hinihiling namin eh. As of now, the FA has no oversight. Kaya uh, na, yun wala kaming... problema, madam eh. Diba? Over the special Pero ini-invoke mo kasi yung Data Privacy Act. Para bang naglalagay po kayo kaagad ng obstacle para magkaroon ng database lahat ng visa issued by the Philippine government. Uh, Congressman, may I um, clarify? It's not the DFA that says uh, because of the data. It's um, Example other agencies ko lang po yun. That... Example ko lang ngayon. Kasi ngayon, wala nga eh. Di ba? Ang hinihiling namin, hindi ba pwedeng mayroong isang agency na lahat ng visa issued should be posted there Is there a violation of the Data Privacy Act there? Eh? Thank you, Mr. Chair. Ang eh. Something black ang eh. There's Mr. always, the, they, are, they are always hiding on the uh, Repub, mga Republic Acts <laughs> that we ourselves created. <laughs> okay, thank you so much, uh, Mr. Congressman Mr. Yes, I am wa I was Chair still a member of, of that 14th uh, uh, Congress. Ako na po, minority po. Diba? Yes. Um, Mr. Chair, bago po si. Mr. Chair. Order. While the uh, Chair. chairman is still speaking. Wait, chairman. <laughs> so, okay. will we allow the uh, good gentle lady from that corner of this uh, hearing, Pesa, uh, to uh, speak first before I recognize Congressman Abante? Then. will let our uh, chairman paduanotuan no? a being uh, a member of the minority chairman nakalista ba siya oh just an interjection i only have uh, in the, okay. uh okay order order well, order man this is the right of the senior citizen okay <laughs> okay ma'am you are recognized. thank you Mr. chair uh, again from pesa um in pesa uh, your honors uh, we are issuing the pesa visa Uh, only recently, that is on uh, November 2021, uh, because that was the only year when we started to implement our mandate under our charter that we are able to issue the PESA visa. Before oh. November 21, we are using the DOJ 4782 visa for all workers who are employed inside the PESA Economic Zone, Your Honors. Ang premise po natin hindi po nagre-register ang pesa ng pogos or those involved in online gaming. So we are not issuing the pesa visa anything to pogo wala po. Okay okay, uh, yung uh, yung ang hindi lang natin visa, hindi na natin tinatanong yes, yung sir. pogo. muna. Okay. So, uh, anyway, uh, now it it's clear that yes, the economic zone issues uh visa the, as well. Yes your honor and we call it sa pesa the pesa visa. We started to issue that November 21, in November 2021. From November 2021, maybe, uh, up to Congressman this year, Adjong, Wait, wait, wait. And maybe Congressman Ajong, uh, Congressman Akop is uh, was right all the way. <laughs> we should have uh, let the, uh, the other economic zone to stay. For us, for us to ask the, uh, the uh, visa, uh, Congressman Ajong. Yes, uh, Congressman Akop. These are the following agencies of government which the Department of Trade and Industry, uh, its Board of Investment, the APECO, the, or the Aurora Pacific Economic and Freeport Authority, Philippine Economic Zone Authority, the Clark Development uh, Corporation, CDC, the uh, Guyan Economic Zone Authority, uh, AFAB, the Authority of the Freeport Area of Bataan, Tupic Bay Metropolitan Authority, Bureau of Immigration, and the Philippine Retirement uh, Authority. Yes, and uh, well, uh, primarily the very reason why we allow this uh, uh, visa issuance is for to attract uh, businesses. Uh, unfortunately uh, may nakita tayong problem along the way, may bump na dinaanan tayo and this is the uh, criminal activities uh, that is uh, included in the uh Uh, offshore gaming uh, uh, operations and that's the reason why uh, we are trying to find out saan mas maraming pumapasok itong visa application na to and thereby malalaman po natin yung uh, how many uh, uh, well actually uh, sagutin ko na rin yung uh, query ni ano asan yung ano yung hinanap ko kanina uh, that um, eto andito na po yung mga mga statistics natin for tourist visa extensions uh, makikita mo dito kung sino yung pinakamaraming mga nag-apply at yung sa mga um, nanggaling po sa iba't ibang economic zone basically pagtiningnan uh, natin yung statistic uh, uh, data of paid tourist visa extensions on foreign nationals talaga nagda-number one lagi yung uh, <laughs> China Lat dito, and even extension, um, and also yung mga deported foreign nationals. And, uh, and dami eh. pero they're always number one. Even the blacklisted foreign nationals, and dito yung sa mga data. I, I, I think uh, the uh, members have the copy of this as, uh, as well. Okay, so we'll be proceeding to the next agenda later. Mr. Chair. I owe oh, your interjection. So, Congressman uh, Abante, you are now recognized. Uh, lest we forget, Mr. Chair, that uh, we would like to find out if General Karamat actually lied. No? Uh, the video should be presented that he lied. We'd like to find out uh, if he told the truth and uh, before he lied. Let's we forget, because uh, we were discussing that a moment ago. Oo, the... si General Karamat. Oh, Karamat. Yeah. Uh, oh, baka uh, uh, makalimutan natin. We'll let to find out. Have you? Because we're not uh, going the, to allow this committee that anybody would lie to us. Sige, I haven't seen the video yet, but okay, uh, uh, in, in a bit, uh, we'll be asking uh, for that uh, um, the video back. Uh, the uh, ano tag dito? May back uh, of that uh, video. Anyway, Congressman uh, Chairman Acop, you are now recognized. Ayah uh, Chairman uh, Paduano, you are now recognized. And then, nawala, man, Chairman Thank you, Mr. Chairman. ang nawawala na minsan yung chairman natin. Kung ano, ano. Anyway, Mr. Chairman, uh, before I proceed with my interpolation to some uh, resource persons, let me manifest na Mr. Chairman, that the problem with regards to visa issuance is was already tackled also in, in, the different committee hearings in my committee. And uh, uh, the committee, magpapalabas po kami, no? Ng, sa committee report, how to deal with it, no? Kasi kailangan na nating ayusin yon. For example, BI. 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 BID. O, di ba, ano nga, yung authority ni to issue visa, I from what? Yung, old pa rin po namin, Your Honor, ah uh, yung uh, Commonwealth Act number no. 613, oh, 1940 law. Oh, Commonwealth Act yun, Mr. Chairman, napakatagal na yun. Pero hanggang ngayon, hindi pa yan na-amend o na Kasi nagka-problema tayo dyan eh. In fact, yung mga entry of students, Chinese students, di ba? It, one of the provision of such, uh, that, uh, that act is the, with regards to the authority of BI to issue visas for students that wants to stay longer. Tama? Uh, yes, yes, Mr. Chair. Uh, that's only one. One. That's only one of those. The BIA the BA can issue student visas. Kaya nga, kaya nga, kaya nga, Mr. Chairman, uh, as I've said, in the committee report, dapat ipapalabas natin yan para ayusin na yung question ng visa issue once, Mr. Chairman. Now, Mr. Chairman, let me proceed with, uh, doon na lang po, kasi kanina pa dito si Mayor Lasatin. Is he still around? Ay, Mayor. Thank you, Mayor, for coming. No? Anyway, Mr. Chairman, mabilis na Ah, uh, Mayor, sorry po, medyo Uh, matagal kang naghintay, but uh, I was the one that uh, requested for your presence in today's hearing. Now, uh, Mayor, uh, not your name, but Angiles City was uh, mentioned during the investigation uh, last week, and uh, the city of Angiles was mentioned by Mayor of uh, Purak, Pampanga. Kapil, Kapil pala. Which is absent today. And uh, Mr. Chairman, uh, before I forgot, let me again, uh, it's not correct that the, the excuse letter of, of, of Mayor Kapil is all about the annual festa. It's not the annual festa of, of ano, baka preparation yon. So in the next hearing, he, he, must be present and he must, he must, he must explain why is it that be cited in contempt. Now, Mayor, kasi ang property daw doon is some portion of that property going inside that uh, Pogo place is Boralngires. But most of the roads now, going inside the Pogo is urak Do you confirm this? Uh, Mr. Chairman, magandang hapon po at committee uh, magandang hapon po sa inyong lahat. If you would allow us... Uh, Mr. Chairman, to make a very, very brief presentation po in regards of the road network leading to the, leading, going to Porac. Uh, po na, nasa Angeles po siya? If you would uh, allow us and allow uh, Engineer Kito. to make a very very about five minutes or so presentation lang po. Hindi po siya. Sige po para makita natin na uh, mayor yung uh, kasi pinagtalunan namin nung last uh, hearing yan eh. Apo. Hindi namin maintindi Actually, binivisualize namin pero hindi namin masyadong mabisualize. With your presentation maybe we will be uh, equipped now with the uh, proper information. Go ahead. Check. Hmm. And Mr. Technical. Chair, Mr. Chair, probably later we can provide you with the maps with the with the area po para well, po may. basa presentation mo walang maps, uh, Mayor. Meron na pong map para po meron po kayong kopya ng mga map. It's okay, we will uh, try to see it on the uh, monitor. Sige, go ahead. Yes. Ah, uh, for the meantime, while uh, we are preparing for the uh, for that uh, USB ah. Uh, Yeah, DPA. Thank you mr. chair I, I just wish to clarify two things now um, I forgot to mention that we also issue student visas so okay. student visas yes. are also issued outside yeah. in our embassies and consulates but there are two modalities no, by which student visas may be issued so okay. one is student visas outright the second pathway is through the issuance of 9 a temporary visitors visas which can be converted upon Arrival